blokada! Jaki hamulec w ogóle! Arci. Patrz na Arciego. Jeju. Znowu on Znowu zaraz. co on robi? On zaraz blokuje, ale przecież Arci znowu zaraz coś zrobi. No. na obie nogi. Tato! Patrz teraz na niego. Dajesz Arci, dajesz. Tato! Pozamen! Tato! A Nora stoi po środku i się tylko patrzy. A Tato! wiesz jakie ma lisa? Uważaj, Lisie! Prawej! Ło! Ale! Go! Mówią, że ktoś Złapał! leci. Złapał. Co to był w ogóle za ten? Ale pęd leciała, to nie? Ona stanęła dęba i puf. I się zaczęła odkręcać. A teraz trzecia kita! Nie wiedziałam, że princeska umie stać w dębie. Teraz trzecia kita! Zgadzam się! No, niech każdy złapie po jednym. On sama na dwie nogi stanęła ta owla. No. I się zaczęła jeszcze odkręcać do tego. Teraz trzecia kita! Wiem, słyszę. Jezu, jak się To było zdjęcie super. Nagrałaś to? Widziałam, No. myślałam, że była jeszcze Ja wtedy nie wiedziałam o co chodzi, więc nie wiem co to.